manomu-nomu tulang nami rajai hutahaya pengulu ponggok beda mang ma godang panomu-nomu nih. Jadilah songoni madi hamuna tulang nami mau liate madi Tuhan mau liate perjolo nang dohonon nami tu hamuna saluhuna tulang nami di namar yang nilaka do hamuna ro siat tongani bagas muna namar ragami ima mangeahi ulauta di bagas sadarion di bagasan hahi pasod do hamu tu sahat tu ingana non las hami piatong pergeleng muna marga sinaga hipas di dapot tamuna di inganon alani hata horas ma sifatul hason nami tuhamuna raja tulang nami hutahayan pangulu ponggok horas ma dida tulange horas ma dida salutna rajanya Mang Burung. Jadi mau lihat tema di tuhata mau lihat tenang di partikiat itu ala totongdo di dongani Tuhan hita bu hita tutu di bagasan hahi pason pajupak kita di inganan nong pinara dari munaon. Jadi di hamuna raja ni Mang Burung nami marga sinaga goko sipai maon jojo sia lusan nungaro hami tutu manggohi goko jojo muna ima nama pesta ulup-ulup tutu sadarion hamuna jalan nama ulang tahun madutu gedung tahun nate jadi las rohata di sini jadi mangihutun itu tuh las rodo hami di bagatan hipason mendapat kamu las adong dona kiring dibuat nang hami songon abe-abe ni tangan nami ima parbuepir jadi dohonon nami ma songon na tua-tua
asa martata mabaringin marurat jabi-jabi pirima to dibadingin tupanyo puta mula jadi asa pirima poki baul-baul pasaloman pirima saluhuna to di muna raja ni amang buru nami tibuk-tibuk ma nang aka pangamuan taksong di mahatani parboy pir na buhay hupasatami maulay tema raja nami tulang na burju digawhi hamu akalas ni roha nami marhite-hite na dihutiakan at tulang nami naking ima harbuay pir tung macelas roha nami raja nami anggia ma disahapot Tuhan dia katangiang ni datulangi terlumubi may di keluarga ni anggi nami di bagason alani dohonon nami do songopat dohan ni datulangi asa firma tutupoki baul-baul mapasalongan firma to dinami saluhuna pargelengom muna luju-luju ma dalannya kapangomoan asa arirang namar halto ma nadia gata dung marmeam horas mahami nama jalo si birni to dinapi nasahat niya kadatulang tutabana tu gabe nama diraja disika ni nama ngalian song di mahata nami tulang jadi inaroha mamuduma hudul majo datulangi asa hujau hamejo tulang mangihu nami gabe patula mumba hudulan nami di soma datulang di non barisapa dua robok nami rajai simarmata parna alani naing roma hami manomono munasida beda mang magodang panomonomone Mauliate mah di Tuhan, mauliate manang di parjupangata di bagasa tikion, terlumubi mah di hamuna tulang nami rajai simarmata ya biar mangboro dinahipas do hamu raja nami rosian dua muna nama ragami
tolhas tuing ananon las hami piatong hipas di dapat tamuna di nganon alani hata horas ma si pasaton nami tu hamuna tulang nami horas ma di hamuna saluhut na tulang nami mau lihat raja ne emang baru di dokna tua-tua marmutik men na honas marbulung na lom-lom siya kami katulang muna si marmata kuhatao kami mahata horas aku namay hata salom raja ni amang baru gabe ibebere nami jongjok kami di so tulang muna si marmata parma di gokodok jojo muna tu hami di namarlas ni roha ibebere nami hami akka tulang muna las roha nami las subok kami do raja ni amang baru bere hasian boras sipir nito dia kana di jujung ni natulangmu doho akaidam atong dohono nami masongo padokon ni na tua-tua pirpoki bahul-bahul pasalongan pirma to di muna sa luhu na luju-lujuma ng akapasamota atong raja ni emang boro dia kasaka na uli saka na denggan tarlumubi madisaka ni berenami hata ni nama tua nama dokon perboni si bulua marjapal di balian jupang na jinalahan dapat na niluluan sidoboti mahata siya kami tulang narobok muna si marmata mau lihat ma raja nami raja ni tulang macailas rohanami tutu di partikian nauli na dengganon dilas ni rohanami marhite nang pinasaha muna dia katang yang muna marhite akka barbue pir nang pinasaha muna tuhami raja nami raja bolon tulang na burju holan hata mau liate do natuksi do honon nami tuhamuna anggia matutuma masu-masu de batasa hak dia katang yang munai asa do honon nami masong opat dohan ni datulangi asa birmat tongpoki bal-bal ma pasalongan pirma to dinami pergeleng muna luju-luju ma nang dalannya asa bagot namar halto mana niagatan na tubuh di robian horas mahami nama jalo parbue pirna pinasaan niya kada tulang tugada na tugabe nama dirajai disika ni nama sido boti mahami raja nami mau lihat raja nemang borohu parsauleo kami madia katangiang doa kapangi doa muna raja nemang boro nami asa marudut dia kolota raja nemang boro dia mahudulan nami jadi asa tau di dia kolota mahudulan ni akada tulang jadi hita saluhna tulang narobo si marmata di somah hita